Lesson 123. 1. Quid est in scapha? 2. Quis est in scapha? 3. Quid est post casam nostram? Novus equus est. Cur tu novum equum habes? Agricolae sumus. Equos in fundo nostro habemus. 4. Quid est in mensa? Donum tuum est. Esne laeta? Laeta sum! Dona amo! 5. Quid est in triclinio nostro? Mensa et sellae in triclinio sunt. 6. Quid est in monte? Num casa est? Castellum est. Rex regni nostri in monte habitat. Ego castellum videre non possum. Castellum regis est parvum. 7. Quis est mater tua? Flavia est mater mea. Quis est uxor tua? Claudia est uxor mea. Quis est soror tua? Sempronia est soror mea. Quis est filia tua? Catharina est filia mea. Habesne filium? Minime. Sunt multae feminae in familia mea, sed non sunt viri. 8. Hoc flumen est latum et longum. Regnum nostrum multa flumina habet. 9. Cur numquam per silvam ad montes ambulas? Longum iter est. 10. O Fluffy, cur cum canibus semper pugnas? Canes et feles semper pugnant.